Di dalam ajaran Islam yang tujuannya itu beribadah kepada Wah. Panjang video. More ni ati, ati mau nai. Bai palo pun kapang, bai nalambi palo. Mangkali kaburu? Ini mangkali. Lo, timo petani. Teng sama kopi. Oh, tanya aku peli ko to Sarani. Ke nanu ka kila tak apa mubasa ni. Rampo solati, rampo. Rampo. Mele dio mirale. Perkiraan rampo yang kan ya di dolo sandar manggil kopi. Yang apa dah tu? Tak anu tu, batak oke doki lualang musen padududun disto. Laki ma balulang. Ya, ki mali ki siri balulang male. Oh, namanya. Atur hitungan to. Ya, dia. Toko mi. Cocok diangkat buan to, anggota dewan to, sama. Nah, zaman Para mana itu? Pak. Mana piala dia parang. Kappung ya, pari. Romantis duka berarti Deli ya. Iya, sudah, masih niya tu, wai. Cepat di 10 meter tu ni. Kaya den induk-induk kutiro to ditayangkan lam berita to. Beda den. Atau malolo na lo to masalu to. Ako inde namanya salu bara itu di rumah. Iyo, iya lambang mi ate-ate rumah iyo. Sebelah kanan ki sauki, tu puskesmas. Kanan mo to. Iya. Ah, kia tikaru de tu. Sampai mana ni namanya lo anu? Masa mau mengganti-ganti siapa? Ah, iya. Itu pengeran mau sana. Iya. Iya. Nah, sini pengeran tak kita sangat tahu. Ne uang murah. Ah. Malotong den disanga. Oh, na disanga to la Ne Uban do me. Ne mesa iya to. Ke mesa ko to. Ya meno ko Ne Uban ya masih apa to. Oh, na ya di ko Ne Uban to, malaka. Oh, ma. Iya. Nanga magusa mireke Uban. Iya. Na malaka ko to tau. Iya, iya, sanga ko Ne Uban. Iya, kampung pinggiran, pinggiran anu. Anu. Oh iya, anak kacamata. Baca Alkitab, nggak bisa. Kalau repot, iya, tapi apalagi kalau begini, kita pakai masker, oh, ini. Kalau pernah pasti. Kalau masih jauh, kan. Iya, tidak sih, sudah diukur ini. Pegang satu-satu lah. Kamu pegang, saya ada. Iya. Apa? Ukurin. Ya, bisa ya dibuka. Dadah. Gitu. Dadah. Dadah. Oh, oh. Iya. Iya, tinggal kada lah, kasih lihat gigimu dulu. Kasih lihat gigi, kasih lihat gigi. Oh, iya, iya. Kasih lihat gigi. Bagaimana gigi? Iya, kasih lihat dulu gigi ini. Eh? Kasih lihat, dadah, dadah. Iya, kasih lihat gigi, dadah. Dadah. Dadah, dadah dulu. Dadah. Oh, selatan, oh, itu dulu. Namisa iyo to. Kau itu daripada kekuang untuk. Sedung limang ku ah. Woi, me kalau mau ke mai dolo pe lei. Rumah sakit gerak kita apa ini? Sini, Tonne. Ini saja. Gabung-gabung. Sama adetta. Kamali. Anu to itu, nah, anu, lolok buangin pake sambak gitu. Om Pit, yang itu kah? Ada, Om Pit. Tuh. Tali puting. Puting. Nangantire na patorro bangari duka to ko to male di tau to mutire. Ko do mire tau mutire. Oh, cerita-cerita sola tallu. Iya. Kami, saya kami mataku. Na buda duka mi kande, dadi buda dikande. Bisa dihitung. Payung itu deh. Ya. Iya. Sama, Nas. Apa bahasa Muslim itu pakai payung dia tuh? Payung siam. Payung siam. Apa nih itu? Itu salah itu kan. Oh, gitu. Wah, iko lambae. Siapa namamu, Kak? Siapa namamu? Siapa? Kami bintangi te. Iya. Memang kamu kumararang, Le? Hah? Oh. Nanti ibu rajin te. Oh, malimbar ininna. Oh, lalu apa? Iya. Mandula. Iya. Air, air, air. Air, air. Lang mau. Rapa' sola nasang, parandukki tu jona kasirampunanta pada siang hari ini. Mekatabe'kanni lako to diparannuanan lan te tondok, mekatabe'kanni lako to parengnge', ambe' tondok, sia lu jona mai salian tondok, tabe' lako Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Sangalla' sisola sangayokna. Mi indo'tan karangangki te jona wilassu la tapisola batang kaleta. Sia mintu'-mintu'na to, tamaraki la salaruan dan nasang bangi, saba' totemo te 12.30. Na 1 mo tamale ma'kaburu'. Dolo iomi la tapasita'pa batang kaleta te jona buranna padang, sisola te mai wai mangka ditanak, rapa', massambayang sesuai dengan keyakinan kita masing-masing, dan yang beragama Islam saya akan pimpin, harus menyesuaikan diri. Kita massambayang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi Muhammadin wa ala alihi wa sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Arsi, ayo maju sini. Pura mi kande, Mpe? Iyo. Iyo. Andre beda lalan te na. Mandiri ka kami, ya? Iya, na. Lagi pura macam, kada pura ku. Iya. Apa dah pikir sesa? Ya, Mira. Sama. Ya, ditiro mi lido to, ke kemana bukan? Hah? Bisa mi lido ke pupu itu. Awe, Victor, buka lalo ye. Nah. Oh, tak ada kemana tu? Nanti bengkok-bengkok anu. Kuat deh, Kak. Iya. Saya mi tadi sama lilin, tak kira lindo mi. Ini apa? Ah, kepaman teman tu. Bisa kan kita tahu di sini, oh. Kemo. Iya. Oh, apa itu? Oh. Terus. Jadi ala tu apa dia lalu dipakai dia hujan tu. Iya. Siapa te yo, kemudian apa, dari pertama te. Iya. Ya, ya, te, persiapan dulu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Terus, terus. Lagi, lagi. Joko mo ya, joko mo ya na. Kodong pete. Jam berapa? Salah. Oh. Iya. Bisa di sini. Kita mintu' massola nasang belanna attu tu unnula'ki, ito mita pada rapa', ta pakatana pa'inaanta, ta sama-sama berdoa, semoga almarhumah ini kematiannya husnul khotimah. Dolo mi kukua la dipatarru' tu rangkaian acara, situkenna tu jenazah almarhumah Tina Suwarno. Di dunia ini itu akan mengalami yang namanya suatu kematian. Jadi kita semua ini yang hadir, bersama keluarga di tempat ini hadir untuk saling mendoakan bahwa kematian adalah suatu petambahan Puang Tumampata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama seperti yang akan kita alami sekalian. Lako kayu kalandona tondok, siman lako lamba layukna te pangleon. Kikua duka tabe' lako torroan te kapuangan, la indena te tondok, sia la bu'tuna jomai ba'tu pira-pira ba'bana inan. Kikua duka tabe' lako Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Sangalla' beserta staf kantor. Kikua duka tabe' lako Bapak Ibu Penyuluh Agama Islam Kabupaten Tana Toraja. Kikua duka tabe' lako olo' mala'bi'na torroan to ma'parenta. Tabe' lako tokoh agama, tokoh adat, tokoh pendidik, tokoh pemuda. Sia tabe' lako ibu-ibu majelis taklim. Sia lako kita mintu' rumpun keluarga, tu ma'ioren allo totemo untongkonni almarhumah Tina Suwarno, belanna petambana to tumampata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga almarhumah akan kembali ke hadapannya. Sitetena tu kegiatan pelepasan jenazah almarhum, rangkaian acara la taolai massola nasang, ma'tempissanna pembukaan tu sementara berlangsung, ma'penduanna pembacaan yang suci Al-Quran yang insya Allah akan dibacakan oleh Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Sangalla', Bapak Ali Mustafa, S.Ag. Ma'pentallunna ceramah takziah sitetena pelepasan jenazah almarhumah, tu la naparampo Bapak Ustadz Penyuluh Agama Islam Kabupaten Tana Toraja, Bapak Asad Patala. Sitarru'na sambutan jomai to ma'parenta, sambutan jomai keluarga dan doa. Iamoto tu susunan acara la taolai massola nasang, belanna wattu tatiro, maikomi tapamulai acarata bersama-sama, kuajak kita baca lafaz basmalah. Tamentengkan lako acara ma'penduanna, iamotu pembacaan suci Al-Quran kepada yang telah bersangkutan kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. أموات. Iya. Walakin la tash'urun. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim. Hadirin sekalian yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah kita telah bersama-sama mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran. Semoga ayat suci Al-Quran yang kita dengarkan ini menjadi rahmatan lil alamin bagi kita sekalian. Menambah amal-amal pahala kepada kita sekalian, terlebih khusus kepada almarhumah, dan menjadi buah kesabaran kepada anak cucu, bahkan keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah. Dan kepada yang telah membacakannya, kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Kita melanjut ke acara yang selanjutnya, yaitu ceramah takziah pelepasan jenazah yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Asad Patalah. Kepada Pak Ustadz kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu nafsin za'iqatul maut, summa ilaina turja'un. Bunga' kadangku kukua ma'tabe' lako te mai torro diporannu lan lu lepongan tondok. Lalanna te tondok la bu'tun io mai inan-inan senga'. La torro indo', la torro ambe'. Sia kukua ma'tabe' lako olona Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Sangalla' beserta staf dan imam penyuluh agama Islam. Kukua duka ma'tabe' lako torroan to ma'parenta. Lalanna te lepongan tondok la rampona io mai inan-inan senga'. Tu rampo sisola te keluarga tumangi', belanna nalambi'mo attunna inde sunu' indo', nakamali'mo to tumampana. Belanna kaissan sia takanassai lako kita ma'kada Toraya kumua, iamo indo'na pa'di' tu disanga kumua ga'tuan suna'. Tetapi nangka tarangi nina pira-pira ayat suci Al-Quranul Karim, tu nangka nabasangki' Bapak Kepala Kantor Urusan Agama. Wa basyiris sabirin. Berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Kenapa? Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Jadi kepada to balu, anak, keluarga tu natampe te indo' sunu', tae' tama'din bitti' penaa. Karena apa lako kita massola nasang? Di dalam ajaran Islam begitu lengkap tentang apa sipatunna la dipogau' sebagai seorang manusia yang hidup di dunia ini. Aksiru azimin lazat. Banyak-banyaklah kamu mengingat tentang sesuatu yang memutuskan kenikmatan. Apa itu kenikmatan? Apa yang memutuskan kenikmatan itu? Yaitu al-maut, yaitu kematian. Tetapi pekutana lako kita mairi' massola nasang, pempira siariki' la sangallo kilalai kumua kita te nang la mateki'. Takutana melo kaleta. Karena salah satu yang dikatakan oleh Nabi bahwa jasad yang terbujur itu adalah salah satu juru dakwah kepada orang yang masih hidup. Bisiara kataku'na lan penaanta kumua iamo ke aku duka susi to iado. Ini menjadi peringatan yang sangat berharga lako kita te to tongkon lan te attu totemo te. Bahwa siapa pun kita, apa pun agamata, dari mana pun kita berasal, pasti tae nasang te susi te. Allah jelaskan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Semua yang bernyawa akan merasakan kematian atau menjalani kematian. "Nabluwakum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaihi turja'un." Dan itu adalah ujian. Ya, manusia ini harus diuji, baik kebaikan maupun keburukan. "Wa ilaina turja'un," dan hanya kepada Kami, kata Allah, kamu akan dikembalikan. Tetapi kita mataku' bahwa kalau kita meninggal, apa yang menjadi persiapan kita? Tantu iate kita te hadir lan te wattu iate, to ma'agama nasangki'. Den nasang pepasan agama biasa tarangi. Untuk apa kita hidup? Dan akan ke mana kita setelah ini? Sebentar lagi kita akan berpisah dan kita tidak akan bertemu lagi dengannya. Di dalam tempat yang sudah ditetapkan. Kemudian bagaimana kondisinya, apa yang dia rasakan di dalam di situ. Ini yang menjadi rahasia agama. Ketika satu waktu para sahabat, ada seorang sahabat bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kapankah hari kiamat itu?" Karena kita semua ini, ya, sudah pasti moi kumua nang la mate tanasang ia. Di surah yang ke-33 ayat yang ke-17, Allah menjelaskan, "Qul man dzalladzi ya'simukum minallah." Yang artinya, siapakah yang dapat melindungi kamu dari ketentuan Allah? Ketentuan Allah ini berlaku baik di kehidupan nyata susi te totemo te maupun kehidupan di akhirat kelak. Kehidupan kita ini adalah kehidupan yang sesaat. Satu kali. Maka dari itu jangan sampai kita terlena, ya, hanya dengan mengejar kehidupan dunia tapi kita melupakan kehidupan akhirat. Kita tidak punya persiapan. Contohna ya, bangsia te to ma'motoro' io mai Batualu. Na tae' mantel na ureng deke sau' dauki, apa la mipogau'? Tantu masussako. Jadi iamo to lako kita mairi' massola nasang. Jangan sampai kita terlena. Karena di ayat yang ke-63, Allah menjelaskan, "Dan tahukah engkau, boleh jadi kiamat itu sudah dekat waktunya." Ini ketika orang-orang bertanya kepada Nabi. Ya. Karena persiapan inilah yang akan menolong kita. Ya. Jemaah yang insya Allah dirahmati Allah. Kematian ini, di mana tempat ini kita tidak tahu apa yang akan terjadi setelah itu. Nah, menurut ajaran Islam, ketika seseorang dikuburkan dan keluarganya atau siapa saja yang mengiringi jenazah untuk bertanya kepada si mayit ini, Yang pertama akan ditanyakan man rabbuk. Siapa Tuhan kamu? Jelas lako kita mairi' massola nasang. Ianna jarang-jarang tasa'bu te sanganna to untampaki', pasti masussaki' la mpebali. Ini Tuhan. Di dalam ajaran Islam yang tujuannya itu beribadah kepada Allah, kepada yang menciptakan kita. Tuhan, kalau kehidupan dunia ini kita fokuskan untuk kehidupan sehari-hari, maka kita akan rugi. Rate kupokada. Jadi, iamoto tu parallu tapahang melo bahwa pertama, kita hidup di dunia ini hanya satu tujuan kita, yaitu mempersiapkan bekal kita untuk menghadap kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Pada moto akhirul da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lako kita mintu' massola nasang tu tontong napakala'bi tumampa tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa. Susimoto tu pa'pakilala naparampo Bapak Ustaz lako kita mintu' massola nasang, denopa mendadi pa'pakilala lako kita, ta'alai tu disanga hikmana kameloanna, anta pogau'i lako misa'-misa' batang kaleta. Na lako Bapak Ustaz kikua kurre sumanga'. Belanna sangadinna te kamatean tatingayo sola nasang. Acara sitarru'na iamotu sambutan, sambutan yang pertama dari pemerintah setempat. Sitarru'na sambutan jomai keluarga, tu la naparampangki torro tomatoanta, na lako torro tomatoangki kiben attu. Tabe' lako kita massola nasang, iatu pekatabe' nina ta' marakulan tolei saba' naparampo nasangmo pembawa acara sama bangsia to. Nawakiliki. Na iatu la kuparampo da'dua, iamotu kurre sumanga' lako kita massola nasang tu rampo lan totemo te, tae' bangmo na inanta tananai den tu dao bangmo lu batatta, belanna tae', belanna situasi dan kondisi. Kurre sumanga' tu diona rasa kepedulian kita terhadap anakku Tina Suwarno. Rampoki' belanna kepedulianta, takamasei, tasayang sola nasang, io mai mintu' sulapa' tananai bu'tu, io mai agama, io mai masigi', io mai masigi' tu agama, io mai tondok, da mai to tete, io mai keluarga mintu' sola nasang, kurre sumanga' tu ianna to, tang la kibela keluarga la umpapalai tu ianna to. Misa' to ma'penduanna, mohon maaf lako kita massola nasang tu diona katang palambiranki, kekurangan lako inde anakku Tina. Maafkankanni sola nasang keluarga, anak ampo, sia kami tomatuanna sia siulu'na sola nasang. Maaf, pada moto, kurre sumanga'. Tete nanti sambutan keluarga lako kita mintu' massola nasang. Acara sitarru'na iamotu doa pelepasan jenazah, tu la naparampangki Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, na kepada Bapak KUA kiben attu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bai susi duka tu napokada tomatuanta nina, iatu pekataberan bai kisole nasang bangmo. Karena waktu. Kita berdoa sesuai dengan agama dan keyakinan kita masing-masing. Dan yang beragama Islam saya pandu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah orang tua kami, Tina Suwarno, ya Allah. Karena hanyalah Engkaulah yang dapat mengampuni hamba-hamba-Mu ini, ya Allah. Kasihanilah dia, ya Allah. Lapangkanlah kuburannya, ya Allah. Berikan kesabaran kepada keluarga, anak, dan suami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbinglah keluarga yang ditinggalkan, ya Allah, sehingga sabar dalam menghadapi ujian yang berat ini, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Susimo tu doa, tapalekka-lekka tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menjadi berkah dan doa diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam takziah pertama ta'ra, malam kedua ta'duka. Malam ketiga hari Sabtu sore jam 3, mane ri malam takziah to. Malam takziah ketiga hari Sabtu, malam Minggu. Susimo to penyampaian lako kita masalah apa? Den takakilalani na, siapa tahu den ki mani pendangi to tabu', ya, sipa'kadaki keluarga, jadi itu tapendangi almarhumah. Iya. Terus gimana? Iyo. Misa' lagi pasiba. Misa' ampa'. Misa', misa', misa'. Patarang misa', ya. Ya, tu pasajan ni, napa pakura. Awas, depan mau. Ya. Lupa, 5 orang menit, Pak. Mangka. Telepon ni tena tiba barak. Tunggu nih. Makassar juga itu.